Syaitan bersumpah, demi kekuasaanmu ya Allah, aku akan sesatkan manusia-manusia ini kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Kalau nak dipikir-pikir kan, syaitan itu dengan Fir'aun lebih teruk Fir'aun. Syaitan itu masih bersumpah demi Allah, Fir'aun, aku Tuhan kamu tertinggi. Jadi dalam hal ini syaitan tidak memiliki kekuatan yang kuat, tetapi dia memanfaatkan apa yang dicipta oleh Allah pada manusia bebas dalam memilih. Ini hak, ini batil, ini ma'ruf, ini mungkar, ini benar, ini salah. Manusia boleh memilih yang mana satu. Adakah orang tidak tahu bunuh diri itu adalah salah? Yang melakukan bunuh diri itu tahu kalau itu salah, tapi dia buat. Syaitan memanfaatkan pada bahagian pilihan manusia untuk diganggu supaya dia memilih apa yang diinginkan oleh syaitan. Syaitan itu tidak punya apa namanya pistol. Ayo ikut aku punya cakap tadi. Jadi kerja syaitan itu was-was, mengganggu. Jadi rasuah tak boleh. Kalau rasuah itu diubah jadi hadiah boleh, tapi kan praktikalnya sama-sama. Cuma bezanya ini bukan rasuah, ini hadiah. Riba haram. Kalau faedah bank, oke lah. Buat maksiat, Allah kan maha ghafur, maha rahim. Lagipun manusia ini kan dicipta oleh Allah. Kan Nabi bersabda, semua anak Adam itu mesti berbuat dosa, dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang bertaubat. Buat dia dosa, nanti taubat. Kesin, nak tipu siapa dia? Tapi kan guna ayat, guna hadis, itu syaitan sudah expert dalam hal ini. Itu syaitan ada kuliahnya juga, dia kuliah dalam menipu. Tahu apa yang dikatakan kepada Nabi Adam alaihissalam? Kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat atau kamu kekal. Tak cukup itu. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, demi Allah, dia guna sumpah, dia gunakan nama Allah, bersumpah dia bersumpah demi nama Allah. Inni lakuma, sesungguhnya saya ini laminan nasihin, adalah orang-orang menasihati kepada kamu. Dia lantik, siapa lantik dia penasehat? Tak ada, dia lantik diri sendiri. Di akhirat nanti, hari kiamat sudah terjadi, semua di akhirat berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang diganggu dan disesatkan oleh syaitan komplain kepada Allah Subhanahu wa taala, ini semua gara-gara syaitan, ini gara-gara iblis, ini gara-gara iblis pun dihabiskan, dibebankan kesalahan manusia. Ya Rab, aku buat ini gara-gara syaitan, aku buat ini gara-gara syaitan. Syaitan jawab kepada orang yang condemn kepada syaitan, katanya, innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah menjanjikan untuk kamu janji yang benar, saya juga janji tapi saya tipu kamu. Walum anfusakum, saya tak punya kuasa untuk paksa kamu ikut saya. Saya ini hanya iklan saja, promote saja kepada kamu. Saya hanya mengajak, menjemput, mengundang. Fastajabtum li, kamu terima jemputan saya, kamu ambil saya punya undangan. Fala talumuni walum anfusakum, kamu jangan maki saya, maki diri kamu sendiri. Siapa suruh ikut? Ma'ana bimusrikhikum, saya tak boleh teriak minta tolong kepada kamu. Wala antum bimusrikhiyah, kamu tak akan mungkin boleh berteriak minta tolong kepada al-musrikh, orang yang berteriak minta tolong. Orang kalau minta tolong, tolong, dia angkat suara kan. Syaitan kata, aku tak boleh teriak minta tolong kepada kamu, kamu pun tak ada guna berteriak kepada aku, minta tolong kepada aku. Itu kata-kata yang akan diungkapkan oleh syaitan kepada followersnya nanti, netizennya syaitan. Semoga Allah lindungi kita tak mau jadi follower syaitan wala netizennya syaitan. Wallah, dengar pun geram, wallah. Tapi itu akan dikatakan. Yang pelik, kita dah tahu, kita baca dalam Quran, itu hakikat dan itu benar, masih ikut juga. Intinya syaitan tidak punya kuasa apa-apa melainkan hanya was-was. Dimanfaatkan kekuasaan yang ada pada manusia untuk memilih. Pada bahagian itu syaitan akan masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin
وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Dalam ayat yang ke-98 surat An-Nahl, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita dan menerangkan bagaimana kita berinteraksi dengan Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim kalamullah. Firman Allah Subhanahu wa taala yang memiliki mukjizah keluar biasaan. Pada lafaznya memiliki keluar biasaan, pada sastranya memiliki keluar biasaan, pada makna dan kandungannya. Sebagai mukjizah yang kekal diberikan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana setiap mukjizah para nabi berakhir dengan wafatnya nabi, melainkan mukjizah baginda Rasulullah, yaitu Al-Quranul Karim yang berkekalan. Walaupun yang menerima Al-Quran yaitu Rasulullah sudah wafat dan kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ia menunjukkan betapa agungnya ini Al-Quran, seakan-akan ia memberitahukan kepada kita bahwasanya Al-Quran ini turun ayatnya selesai tapi maknanya tidak selesai, dan ia relevan di setiap zaman. Walaupun orang berubah, cara berfikir berubah, budaya berubah, kehidupan bermasyarakat berubah, dalam sistem pentadbiran pun berubah, ya semuanya berubah. Tetapi Al-Quranul Karim hingga hari ini sesuai walaupun segala-galanya berubah. Tidak ada satu undang-undang yang boleh relevan di setiap zaman walaupun orangnya sudah berubah. Berapa banyak perubahan-perubahan sistem dalam pentadbiran negara dengan perubahan yang berkuasa. Enegemen demi enegemen berubah, tetapi Al-Quranul Karim tidak berubah hingga hari ini. Bahkan ianya justru mencabar kepada manusia di setiap zaman akan tanabbu'at, berita-berita yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Dengan demikian ini Al-Quran peninggalan yang amat berharga, ditinggalkan oleh baginda Rasulullah untuk umatnya yang berpegang kepadanya maka tiada akan sesat. Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni tarikum fikum as-saqalain, aku tinggalkan kepada kamu dua pusaka. Sebelum meninggal dunia, baginda mengamanahkan kepada umatnya dua hal untuk tidak untuk yang berpegang kepadanya tidak akan mungkin sesat selama-lamanya. Lan tadillu ba'di abada. Katanya kamu tidak akan sesat setelah aku selama-lamanya bila dua pusaka yang aku tinggalkan kepada kamu, kamu jaga. Yang pertama adalah kitabullah, hablun mamdud, tali yang menghubungkan antara Allah Subhanahu wa taala dengan hambanya. Risalah, surat, message dari Allah kepada hambanya setiap zaman, bukan hanya para sahabat sahaja. Seakan-akan Al-Quran turun di setiap zaman. Di zaman kita sekarang Quran seakan-akan baru turun, generasi yang akan datang seakan-akan baru turun untuk generasi yang akan datang, sesuai di setiap zaman. Kitabullah, kitab Allah yaitu Al-Quranul Karim, wa itrati ahlu baiti, dan keluarga aku. Dalam riwayat yang lain sunnati, dan sunnah aku, yakni beriringan antara keduanya, antara Al-Quran sebagai wahyu dan as-sunnah sebagai wahyu juga. Praktikalnya adalah melalui orang-orang yang memahami Al-Quran dan memahami as-sunnah. Oleh sebab itu disebutkan oleh Nabi, bukan hanya Quran secara tekstual, bukan hanya sunnah secara tekstual, tetapi orangnya, wa itrati ahlu baiti, dan keluarga aku, yakni orang-orang yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedekatan dengan Rasulullah itu melalui hubungan kekerabatan, dan kedekatan kepada Rasulullah melalui hubungan intisab al-ilmi, hubungan dekatnya keilmuan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh menerjemahkan Al-Quran dan juga menerjemahkan as-sunnah.
Jadi dengan demikian tidak dapat dipisahkan antara keduanya. Pada masa yang sama tak boleh ada orang boleh paham Quran direct langsung. Saya mau paham Quran, saya nak baca terus, tak mau rujuk kepada tafsir, tak mau rujuk kepada ulama. Saya nak baca hadis, nak paham terus, tak mau rujuk kepada Bukhari, tak mau rujuk kepada Muslim, tak mau rujuk kepada Ibn Hajar Asqalani. Saya mau paham langsung. Tidak mungkin terjadi. Tidak mungkin orang boleh paham, melainkan merujuk kepada orang-orang yang memahami dan menafsirkan akan Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Quranul Karim kepada baginda Rasulullah, kami turunkan kepada engkau az-zikr in Quran litubayyina, untuk kamu terangkan kepada orang. Yani kalau Quran itu boleh dipahami langsung, untuk apa Nabi nak explain? Untuk apa Nabi nak tafsirkan? Kalau orang semua boleh paham. Kenapa Nabi masih menafsirkan? Karena perlunya orang memahami Al-Quran melalui orang yang memahami Al-Quranul Karim. Oleh sebab yang demikian, berbicara tentang adab kepada Al-Quranul Karim. Yang pertama, ia adalah satu mukjizah. Fa idza qara'tal Quran, kalau kamu ingin membaca Al-Quranul Karim, fasta'id billah, maka hendaklah kamu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala minasyaitan ar-rajim, daripada syaitan yang direjam. Ayat ini berbicara tentang bagaimana syaitan berusaha untuk mengganggu manusia, khususnya ketika membaca Al-Quranul Karim. Walaupun syaitan mengganggu manusia di setiap saat dan di setiap tempat, tetapi ketika membaca Al-Quranul Karim, ia adalah lebih bersemangat untuk mengganggu, agar supaya membaca Al-Quranul Karim tidak sampai kepada matlamat Al-Quran, message Al-Quran yang ditujukan kepada si pembaca. Cabaran yang paling berat bagi syaitan adalah manusia ikut Quran. Oleh sebab itu, manusia dikelirukan kepada Al-Quranul Karim, baik dijauhkan, tidak membaca, atau dikelirukan untuk memahaminya. Oleh sebab itu ketika membaca Al-Quranul Karim diperintahkan untuk berlindung kepada Allah daripada syaitan, supaya tidak diganggu atau dikelirukan. Pernah satu hari baginda Rasulullah SAW membaca Al-Quranul Karim, ketika turun ayat Al-Quran kepada baginda Rasulullah, syaitan masuk dalam situ. Syaitan masuk maksudnya menambahkan. Jadi Nabi ketika membaca Al-Quranul Karim, turun daripada Allah melalui Jibril alaihissalam, kemudian diceritakan tentang sifat-sifat ketuhanan, lalu kemudian syaitan campur tangan. Tilkal gharaniqul, mereka itu dah berhala-berhala, gharaniq, namanya hadisul gharaniq. Diceritakan bahwasanya syaitan menyampuk bacaan Quran yang dibaca oleh Nabi, sehingga mengelirukan kepada kaum musyrikin, tengok Muhammad setuju dengan berhala-berhala kita, padahal itu suaranya syaitan, bukan suaranya baginda Rasulullah SAW. Campur tangannya syaitan ketika baginda Rasulullah membaca Al-Quranul Karim, apatah lagi yang lainnya ketika membaca Al-Quran. Oleh sebab itu kita diperintahkan ketika membaca Al-Quranul Karim untuk berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Sejauh mana syaitan itu mempunyai kuasa untuk mengganggu manusia? Dalam sejarah, peperangan yang paling lama dan tak berpenghujung, peperangan syaitan dengan manusia. Setiap peperangan di atas muka bumi ini bila bertukar generasi, maka selesailah perang. Perang dunia pertama selesai, ya kan? Peperangan dunia kedua pun selesai, dah bertukar dah, ya kan? Tak tahu peperangan dunia ketiga, Allahu a'lam. Falhasil dengan pertukaran generasi, maka selesailah peperangan itu, kecuali perang dengan syaitan. Tak selesai-selesai, walaupun generasinya bertukar. Daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang sudah berapa generasi. Masih tetap makhluk yang sama yang memerangi, yaitu iblis. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, di pada hakikatnya permusuhan yang peperangan terjadi itu antara peperangan syaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia tak boleh lawan kepada Allah. Dia tahu dirinya hamba, dirinya makhluk. Dan kita kalau tengok bagaimana syaitan itu
berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tahu batasan kelemahan yang ada pada syaitan, tapi dahsyat dan dengki serta geram serta sombongnya itu makhluk yang lemah. Sudahlah lemah tapi sombong. Siapa dia? Syaitan. Katanya begini, ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, syaitan mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, kata-katanya direkod oleh Allah. Katanya, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, dia minta, Rabbi, wahai Tuhanku, fa'anzirni ila yaumi yub'atsun, berikan saya masa sampai hari kiamat. Minta panjang umur. Dia tak tanggung-tanggung, minta panjang umur sampai hari kiamat. Wih, boleh tahan juga dia hidup selama ini kan. Dahsyatnya itu sombong dan dengki, marah kepada orang. Dia boleh tahan semata-mata untuk menyesatkan manusia. Fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala fa innaka minal munzarin. Kamu minta, ya, aku beri kepada kamu masa. Ila yaumil waqtil ma'lum, pada waktu yang aku tentukan. Kamu minta panjang umur sampai hari kiamat, Allah memberikan masa sampai ditentukan oleh Allah Ta'ala. Adakah sampai hari kiamat atau tidak, terpulang kepada Allah. Adakah syaitan akan dimatikan atau tidak, terpulang kepada Allah SWT. Ujung-ujungnya pasti akan mati juga. Tapi bila, Allahu a'lam. Hanya diberitahukan ila yaumi waqtil ma'lum, pada waktu yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian qal fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qal fa bi'izzatika, dia bersumpah, syaitan bersumpah. Demi siapa? Gal, demi kekuasaanmu ya Allah, demi kemuliaanmu ya Allah, demi keperkasaanmu ya Allah, aku akan sesatkan manusia-manusia ini kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Dia tak kata demi kekuatan aku yang pandai menipu, demi tipu muslihat yang aku miliki untuk menipu manusia. Dia kata fa bi'izzatika, dengan kekuasaanmu ya Allah, dengan keperkasaanmu ya Allah. Dia tahu dia tak boleh nak lawan kekuatan dia dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dia tak cabar Allah Subhanahu wa taala, aku juga berkuasa. Tidak. Dia tak cabar Allah, dia masih dengan manusia ialah, tapi dengan Allah Subhanahu wa taala fa bi'izzatika. Kalau nak dipikir-pikir kan, syaitan itu dengan Firaun lebih teruk Firaun. Syaitan itu masih bersumpah demi Allah. Firaun, aku Tuhan kamu tertinggi. Manusia ini kalau kejam lebih kejam daripada syaitan. Kalau fa bi'izzatika, dengan keperkasaanmu ya Allah, aku akan celakakan hamba-hambamu semuanya illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Jadi dalam hal ini syaitan tidak memiliki kekuatan yang kuat, tetapi ia memanfaatkan apa yang dicipta oleh Allah pada manusia, bebas dalam memilih. Manusia punya kebebasan memilih. Ini hak, ini batil, ini ma'ruf, ini mungkar, ini benar, ini salah. Manusia boleh memilih yang mana satu. Adakah orang tidak tahu bunuh diri itu adalah salah? Yang melakukan bunuh diri itu tahu kalau itu salah, tapi dia buat. Apa motifnya? Dia punya kuasa untuk memilih. Syaitan memanfaatkan pada bahagian pilihan manusia untuk diganggu supaya dia memilih apa yang diinginkan oleh syaitan. Syaitan itu tidak punya pistol. Ayo ikut aku punya cakap tadi. Masa menipu kepada Nabi Adam alaihissalam, apa yang dikatakan oleh syaitan? Katanya, ya Adam, kamu tahu tidak kenapa Allah larang kamu makan ini buah-buahan ini? Namanya syajaratul khuldi. Itu kan Allah sebut dalam Quran, fala taqraba hadhihi asyajarah. Kamu wahai Adam dan Hawa jangan dekati ini pokok.
Allah tak sebutkan pokok khuldi, hanya sebut syajarah, pokok. Iblis bagi tahu kepada Adam, katanya, kenapa Allah melarang kamu mendekati pokok khuldi? Apa khuldi? Dia berkata khulud. Khulud itu kekal. Jadi pokok itu dipakaikan pakaian kekal. Kalau kamu makan buah ini, kamu akan kekal. Jadi ditazyin, dihiasi dulu. Benda yang maksiat itu dihiasi untuk indah. Tahu tidak kenapa kamu dilarang untuk makan pokok khuldi ini? Kalau kamu makan pokok ini, kamu akan jadi malaikat atau kamu kekal di surga. Imma an takuna malakaini atau takuna minal khalidin. Kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat. Gambarannya, bayangan jadi malaikat kan seronok, taat kepada Allah, dekat dengan Allah, hanya perintah Allah dilaksanakan semua, ada dekat dengan surga, dekat dengan keindahan-keindahan. Siapa tak mau di situ? Au takuna minal khalidin. Atau kalau kamu tak jadi malaikat, kamu jadi makhluk yang kekal dalam surga. Kalau makan buah khuldi, buah kekal. Faham dong? Jadi kerja syaitan itu was-was, mengganggu. Jangan terima rasuah. Kalau hadiah tak apa. Jadi rasuah tak boleh. Kalau rasuah itu diubah jadi hadiah, boleh. Tapi kan praktikalnya sama-sama. Cuma bezanya, ini bukan rasuah, ini hadiah. Oke, terima pun. Atau katanya muqabil maslahah, atau riba. Riba haram. Kalau faedah bank, oke lah. Tazyin. Buat maksiat, Allah kan maha ghafur, maha rahim. Lagipun manusia ini kan dicipta oleh Allah. Kan Nabi bersabda, semua anak Adam itu mesti berbuat dosa. Dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang bertaubat. Buat dia dosa, nanti taubat. Faham tu? Curi je, nanti pergi umrah. Ambil je duit orang, tak apa. Nanti pergi haji kan semua dosa diampunkan. Itu kan dalam hadis dia katakan, orang kalau pergi haji, balik daripada haji, semua dosa-dosanya diampunkan umpama bayi baru lahir. Buat saja apa saja, nanti pergi ke haji tahun depan berapapun tak apa. Yang penting balik dalam keadaan dosa diampunkan. Tazyin. Nak tipu siapa dia? Tapi kan guna ayat, guna hadis. Itu syaitan sudah expert dalam hal ini. Itu syaitan ada kuliahnya juga dia ambil kuliah dalam menipu. Tahu apa yang dikatakan kepada Nabi Adam alaihissalam? Kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat atau kamu kekal. Tak cukup itu. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, demi Allah, dia guna sumpah, dia gunakan nama Allah, bersumpah dia. Wa qasamahuma, dia bersumpah dengan nama Allah. Inni lakuma, sesungguhnya saya ini laminan nasihin, adalah orang-orang menasihati kepada kamu. Dia lantik, siapa lantik dia penasihat? Tak ada, dia lantik diri sendiri. Intinya, syaitan tidak punya kuasa apa-apa melainkan hanya was-was. Dimanfaatkan kekuasaan yang ada pada manusia untuk memilih. Pada bahagian itu syaitan akan masuk. Walihada dalam Al-Quranul Karim juga ketika di akhirat nanti. Di akhirat katanya waqala syaitan lamma qudiya al-amr. Hari kiamat sudah terjadi, semua di akhirat berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang diganggu dan disesatkan oleh syaitan komplain kepada Allah Subhanahu wa taala, ini semua gara-gara syaitan, ini gara-gara iblis, ini gara-gara iblis pun dihabiskan, dibebankan kesalahan manusia. Ya Rab, aku buat ini gara-gara syaitan, aku buat ini gara-gara syaitan. Syaitan jawab kepada orang yang condemn kepada syaitan. Katanya, innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah menjanjikan untuk kamu janji yang benar. Saya juga janji, tapi saya tipu kamu. Katanya, fala talumuni,
walum anfusakum. Saya tak punya kuasa untuk paksa kamu ikut saya. Saya tak ada. Dia sendiri mengaku, saya tak punya kuasa untuk paksa kamu. Illa an da'autukum fastajabtum li. Saya ini hanya iklan saja, promote saja kepada kamu, offer saja kepada kamu. Illa an da'autukum, saya hanya mengajak, menjemput, mengundang, hantarkan surat jemputan daripada syaitan. La haula wala quwwata. Allah yakhrib baitak ya syaitan. Fastajabtum li, kamu terima jemputan saya, kamu ambil saya punya undangan. Fala talumuni walumu anfusakum, kamu jangan maki saya, maki diri kamu sendiri. Siapa suruh ikut? Ma ana bimusrikhikum, saya tak boleh teriak minta tolong kepada kamu. Wala antum bimusrikhiyah, kamu tak akan mungkin boleh berteriak minta tolong kepada al-musrikh, orang yang berteriak minta tolong. Orang kalau minta tolong, tolong, dia angkat suara kan. Syaitan kata, aku tak boleh teriak minta tolong kepada kamu, kamu pun tak ada guna berteriak kepada aku, minta tolong kepada aku. Itu kata-kata yang akan diungkapkan oleh syaitan kepada followersnya nanti, netizennya syaitan. Semoga Allah lindungi kita. Tak mau jadi follow syaitan wala netizennya syaitan. Wallah, dengar pun geram. Wallah, tapi itu akan dikatakan. Yang pelik, kita dah tahu, kita baca dalam Quran, itu hakikat dan itu benar, masih ikut juga. Jadi yang akan ikut syaitan ini kan, coba ingat kata-kata itu. Dengar pun punya geram, tapi itulah yang berlaku kepada orang-orang yang tertipu dengan tipu muslihat asyaitan. Walihada diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syaitan ini kekuatannya bisik, was-was, dia tak punya kekuatan yang kuat. Tapi permasalahannya, kekurangan yang ada kepada kita manusia yang diganggu oleh syaitan, kita tak boleh berhadap langsung dengan dia. Karena dia halus. Jadi siapa yang boleh melindungi kita daripada syaitan? Kalau kita lawan dengan manusia dengan manusia, mungkin kita ada sesuatu yang boleh kita gunakan untuk bela diri. Tapi nak lawan kepada syaitan, nak lawan dengan macam mana? Tidak ada tempat untuk kita dapat melawan kepada syaitan kecuali fasta'in billah. Hanya dia yang maha kuasa subhanahu wa ta'ala yang boleh melindungi manusia daripada gangguan syaitan. Kenapa kita diajarkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya kalau kamu makan baca bismillah, kalau kamu masuk rumah baca bismillah. Yang baca bismillah ketika makan, syaitan tidak makan bersama dengannya. Kalau masuk rumah baca bismillah, syaitan tunggu kat luar. Kalau baca doa masuk masjid, syaitan tak masuk dalam masjid. Itu syaitan tak pergi ke klub. Dah cukup dah, syaitan tengok kelab dah boring dah. Untuk apa dia punya geng di situ? Tak ada syaitan di situ, dah cukup itu syaitan manusia yang ada kat situ. Syaitan akan cari yang datang ke tempat macam ini. Ya kan, balik daripada kerja, alah Jumat dah letih dah. Minggu depan kan ada. Nanti jam pula nak pergi Masjid Mu'adz bin Jabal itu kan. Nak parking susah pun juga. Tengok live streaming saja. Ini tak tegur yang tengok live ya, tak ada maksud salah sekali. Tapi jangan sampai seperti itu. Kalaupun akan tengok live streaming, jangan motifnya malas untuk hadir. Karena usaha syaitan itu bila tidak mampu membawa manusia melakukan maksiat, ia akan berusaha untuk manusia melakukan ketaatan yang less, yang kurang berbandingkan yang lebih. Jika tak berjaya menyesatkan manusia untuk melakukan maksiat, diajak untuk meninggalkan yang baik. Bila tidak mampu berusaha memaksa manusia untuk meninggalkan yang baik, melakukan baik yang kecil untuk tidak melakukan baik yang besar. Walhasil ingin manusia ini gagal. Itu saja kehendak daripada syaitan. Faham dong?
Lihat dalam hadis kalau orang keluar daripada rumahnya lalu kemudian dia baca doa, Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu 'ala Allah wa la hawla wa la quwata illa billah, hudita wa kufita wa wuqita. Maka dia dijaga, dipelihara, dicukupkan. Kata syaitan mengatakan kepada syaitan yang lain, macam mana kita nak kacau orang yang keluar daripada rumahnya baca doa tadi, dijaga, dicukupkan, dilindungi, nak kacau macam mana? Artinya kalau orang keluar daripada rumah tak baca doa itu, artinya syaitan akan menemani kepada dia. Terlepaslah berjaya atau tidak mengganggu orang itu, tapi ditemani oleh syaitan. Apa sebabnya? Tak baca doa. Yang baca doa keluar daripada rumah, katanya hudita, kamu akan diberi petunjuk. Wa wuqita, kamu akan dipelihara. Wa kufita, kamu akan dicukupkan daripada segala bahaya. Di situ syaitan akan mengatakan bagaimana kita nak kacau orang yang diberi petunjuk, dipelihara dan dicukupkan daripada segala bahaya. Tak boleh nak dekat. Dengan apa? Dengan bodyguard, dengan pengawal, dengan askar, dengan polis. Tidak. Dengan zikir tadi, dengan ingat kepada Allah tadi itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala yang dapat melindungi manusia daripada syaitan adalah Allah Subhanahu wa taala. Walihada ba'dul arifin mengatakan kalau orang ada hasrat ingin melakukan maksiat, sebut dalam hati dengan Allah, dengan daripada hatinya, supaya sebutan Allah itu akan menghilangkan bisikan syaitan untuk mengganggu manusia. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakaru Allah astaghfiru lidzunubihim, dan orang-orang yang ingin melakukan perbuatan maksiat dan keji maka dia mengadakan dzakarullah, mengingati Allah, macam tu. Sebut daripada sini, daripada hati. Terus alihkan kepada yang lainnya, maka ianya menjadi satu asbab untuk tidak mudah terganggu oleh syaitan. Faham tak? Jadi ayat ini berbicara, fa idza qara'tal Qur'an, kalau kamu ingin membaca Quran, fasta'id billah, berlindunglah kamu kepada Allah daripada syaitan yang direjam, agar supaya ketika kamu membaca Quran tiada gangguan daripada syaitan. Ayat ini juga mengajarkan kepada kita ketika membaca Al-Quranul Karim, hendaklah kita memahami 3 hal penting. Yang pertama, ini Quran firman Allah. Fa idza qara'tal Quran, kalau kamu baca Quran, apa itu Quran? Firman-Nya Allah. Yang kedua, kita menghadirkan ini firman Allah disampaikan oleh Rasulullah. Ini kan ayat fa idza qara'ta, kalau kamu wahai Rasulullah membaca Quran. Ayat itu juga kepada siapa? Kepada Rasulullah. Ya, maksudnya Rasulullah dan semua umatnya, tapi tertuju pada ayat tersebut kepada Rasulullah. Artinya apa? Allah ketika menurunkan Quran kepada Rasulullah SAW. Jadi ketika membaca Al-Quran, bukan hanya kita meyakini ini firman Allah Subhanahu wa taala, ini adalah juga firman Allah yang dibawa oleh Rasulullah yang jujur, yang amanah, yang menyampaikan Al-Quranul Karim. Yang ketiga adalah menghadirkan Qurannya itu sendiri sebagai message. 3 hal penting ketika membaca Al-Quranul Karim: menghadirkan Allah sebagai yang menurunkan Al-Quran, menghadirkan Rasulullah sebagai menerima Al-Quran, menghadirkan message atau Quran itu sebagai message daripada Allah kepada kita. Dengan begitu, coba kita kalau bicara dengan dengan orang besar, mau dengan raja, mau dengan sultan, mau dengan siapa yang, maka kita akan tertumpu pembicaraan itu. Kita tak akan paling ke kanan atau toleh kanan dan toleh kiri. Kita fokus. Siapa? Tuanku. Orang nomor 1. So kita fokus dengan dia. Gatal pun tak berani untuk menggaruk. Ya kan? Terlalu kalau sudah kita dalam keadaan protokol dengan so gitu. Semua pergerakan itu rapi. Apa sebabnya? Adab. Protokol. So ini kita di dunia sudah ada sistem seperti itu. Lah kalau dengan Allah Subhanahu wa taala, kita boleh kan baca Quran sambil berbaring macam tu ke, macam baca majalah ke? Atau pegang Quran macam ni. Wala baca Quran sambil angkat kaki macam ni.
firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Coba kalau kita bercakap dengan orang bersarangkan kaki, kena halau kita. Berbicara dengan Allah, membaca Al-Quranul Karim, adab, hadap kiblah, baca Quran, berwudu, jangan fokus kepada yang lainnya. Jauhkan itu handphone ketika membaca Al-Quranul Karim. Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Kalau Quran dibaca, istami', hadirkan maksud untuk mendengar, lalu ansitu, diam. Diam itu bukan hanya mulut, diam hati juga, tidak fokus kepada yang lain, fokus kepada Al-Quranul Karim. La'allakum turhamun, kamu akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minasyaitan ar-rajim. Ada beberapa ayat mengenai hikmah di sebalik kita membaca Al-Quran Al-Karim. Kalau ada orang datang kepada Imam Abu Hanifah datang kepada Imam Abu Hanifah, katanya, ya Imam, saya ini punya harta, saya simpan di bawah tanah, tapi saya lupa di sebelah mana. Bolehkah Tuan Imam beritahu kepada saya di mana saya simpan saya punya harta? Dia yang simpan, tanyanya kepada orang yang tak menyimpan. Kata Imam Abu Hanifah mengatakan, kalau kamu tanya dalam bab fiqh, saya boleh jawab. Kata orang bertanya, kamu kan imam. Seakan-akan imam tahu semua benda. Katanya, oke, nanti malam kamu bangun malam, wudu dan salat. Lepas itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tunjukkan kepada kamu di mana kamu simpan kamu punya harta. Bangun malam, pergi wudu, nak takbiratul ihram. Betul lah, aku simpan kat situ tuh. Terus pergi ambil itu barang, kali jumpa esok pagi, jumpa Imam Abu Hanifah. Imam, jazakallah khair, terima kasih aku dah jumpa. Bila kamu jumpanya? Masuk aku bangun pagi sebelum subuh tu, bangun malam wudu, nak takbiratul ihram, aku ingat. Di situ. Kata Imam Abu Hanifah, macam itulah ketika kamu diganggu oleh syaitan, ketika nak berbuat kebaikan, time tu syaitan akan kacau. Akhirnya lah solat malam dia tengok macam mana syaitan kasih ingat di mana disimpan dia punya duit. Time dia nak bangun malam, ketika ingin menghadap kepada Tuhan, jangan tertipu dengan syaitan. Kata Imam Busiri, wa in huma mahadhakan nusha fattahmi da'mad dalam qasidah Imam Busiri, wa in huma mahadhakan nusha fattahimi, hati-hati kamu daripada hawa nafsu dan syaitan. Jangan percaya kepada keduanya walaupun menasihati yang baik. Hatta menasihati yang baik pun juga itu yang dia beritahu kepada Nabi Adam tu kan, saya penasihat kepada kamu, padahal penasihatnya adalah untuk hal yang mungkar. Naam. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa'sihima, barakallahu fik. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa'sihima wa in huma mahadhakan nusha fattahimi. Jelas ya walad. Hadza berkenaan dengan bagaimana syaitan bila ingin mengganggu seseorang, maka dia melalui pintu-pintu yang kelemahan yang ada pada manusia. Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawnahu wal ladzina hum bihi musyrikun. Sesungguhnya kekuasaan yang ada pada syaitan adalah bagi orang-orang yang menjadikannya sebagai wali. Yani syaitan ini tak punya kuasa kepada orang yang tak mau taat, tapi dia punya kuasa kepada orang yang mau dengar, yang mau taat. Innama sultanuhu, kekuatan yang ada pada syaitan, alal ladzina, kepada orang yatawallawnahu, yang menjadikan syaitan sebagai wali. Maksudnya sebagai syaitan sebagai ikutan. Yang mahu mengikut atau menjadikan syaitan sebagai ikutan, ya, dia akan terpengaruh dengan syaitan. Dia akan tertipu dengan syaitan. Ambil duit, nanti taubat. Rasuah tak apa, nanti insaf. Curi, nanti sedekah. Ambil riba,
Itu bukan riba, itu apa namanya, faedah daripada bank. Apa nama, ambil walhasil apa sajalah dengan apa namanya tazyin, hiasan-hiasan yang boleh dilakukan oleh syaitan. Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawnahu wal ladzina hum bihi musyrikun. Sesungguhnya kekuasaan yang ada pada syaitan pada orang-orang yang menjadikannya sebagai ikutan atau kepada mereka yang menyekutukan syaitan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin